Laengz zingh wuov, ih hnoi yie faaux daaih div yaac luangh mv baac wuov yie yaac nyei gorngv hniev nyei, gorngv camv nyei, wuov tov mbuo mienh muoz-doic longc noic deix muangx. Wuov nyei ziangh hoc se nziex maaih 30 นาที mv baac yie hnamv daaih dongh deix ziangh hoc maiv gaux nor, wuov yie gorngv corc longc jiex ndaangc deix. Tov mienh muoz-doic longc noic deix oc. Longc noic deix wuov, mbuo nyei mangc ziangx naaiv dongh yie mbenc daaih nyei jauv mingh liuz, naaiv mbuo cingx daaih haih nyei bieqc hnyouv taux mbuo Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv. Ndau wuov mbuo mouz laanh mienh, mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh, benx Yesu nyei naamh nyouz naaiv, mbuo benx Ziouv Yesu nyei bou naaiv horpc nyei, benx Tin-Hungh nyei bou naaiv horpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx mienv nyei bou fai benx mienv nyei nouh naaiv maiv horpc. Ging-Sou gorngv, yie nouz haic meih mbuo, weic zuqc meih mbuo, yie zeix meih mbuo daaih mv baac meih mbuo guangc jienv mingh zoux mienv nyei bou, zoux mienv nyei nouh, Tin-Hungh nouz haic oc. Mv baac mbuo nzuonx daaih zoux Tin-Hungh nyei bou, fu-sux Tin-Hungh naaiv gengh puix duqv. Hnangv Baulo gorngv nor, yie a'hneiv haic zoux Tin-Hungh nyei bou oc. Jiez gorn wuov, yie oix borqv mingh nor, yie doqc deix Ging-Sou yiem naaiv Lomaa Sou oc. Yiem naaiv Lomaa Sou wuov da'10 zaang yiem 13 yiemc mingh taux 17 yiemc oc, ndaauv deix nyei. Mv baac wuov yie ganh yaac doqc deix nqa'haav, mv baac tov mienh muoz-doic longc noic deix muangx. Yiem naaiv 13 yiemc ninh gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Yiem 14, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh kuv fienx oix mingh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Yiem 16, mv baac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh dauh dauh zipv kuv fienx, weic zuqc I^saa^laa^en gorngv, Ziouv aah! Haaix dauh sienx yie mbuo zunh nyei waac? Yiem 17 oc. Hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo hiuv, ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Laengz zingh. Mengh nyei Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh nyei. Hnangv naaic mbuo daux gaux deix oc. Baang jiex tin-dorngh Diex, laengz zingh Ziouv zingh en. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo jiez gorn gorngv taux naaiv deix Baulo fiev daaih nyei fienx bun taux Lomaa deic-bung nyei jiu-baang. Yie mbuo benx meih Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo yaac hnangv deix jiu-baang, yie mbuo yaac dorh mv deix jiu-baang. Yie mbuo yaac horpc zuqc dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih zoux yie mbuo nyei gong-buonc, dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih caux jienv ndaam. Zaangc Diex, tov meih Ziouv tengx jienv yie gorngv nyei mienh, bun yie gorngv maiv zeiz ei yie ganh nyei aapv eix, maiv zeiz ei yie ganh hnyouv hnamv cuotv daaih nyei, mv baac ei meih Ziouv oix bun gorngv nyei waac. Yaac tov meih Ziouv koi nqoi mienh muoz-doic, muangx nyei mienh muoz-doic koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh bun ninh mbuo zipv meih Ziouv nyei waac dangh jienv, bun ninh mbuo haih dorh mv deix Ging-Sou nyei waac longc yiem ninh mbuo maengc zeiv. Laengz zingh oc Zaangc Diex, ceix mbuo daux gaux. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem ih zanc norm ziangh hoc. Yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ok, naaiv se mbuo gorngv taux jiez gorn waac. Jiez gorn waac naaiv yiem naaiv, mbuo mouz dauh mienh mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv yietc norm deic-bung hlo nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc saaix nyei jauv, maaih ndiev baan, maaih basketball, maaih ziex nyungc oc. Hnamv daaih mv gaengh maaih camv nor se mbuo Janx-Taiv deic-bung ndiev nyungc da'gorh nor se mv nangc maaih oc. Se jiex mingh cuotv liuz naaic nyungc-nyungc wuov mbuo buatc wuov saaix nyei jauv maaih. Aeqv, liuz da'nyeic nyungc yie oix mbuox mbuo jangx jienv wuov, yie oix gorngv joux waac camv, camv deix nyei mv baac bun mbuo haih ih zanc mbuox ziangx mbuo nor bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mv joux waac. Naaiv saaix mv joux waac oc. Saaix mv joux waac nor se hnangv gorngv mbuo challenge fai wuov saaix tiux fai joux waac oc, hnamv daaih mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv nyei. Da'yietv nyungc wuov, mbuo oix zuqc saaix oc. Saaix, mbuo zuqc saaix. Yietc baan maaih yietc baan nyei saaix, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei saaix. Liuz mbuo jiu-baang ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo jiu-baang zuqc saaix nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac geu jienv bun jienv mbuo dongh wuov mbuo zuqc saaix nyei jauv se hnangv yiem naaiv Lomaa Sou da'10 zaang, yiem naaiv 33 yiemc mingh taux 17 yiemc naaiv. Naaiv Tin-Hungh geu ziangx deix waac bun mbuo zuqc saaix nyei jauv oc. Weic zuqc mbuo funx mbuo, weic zuqc mbuo funx mienh gauh haih mbuo oc. Weic zuqc mbuo haih saaix, saaix taux hingh mienh oc. Saaix nyei jauv naaic mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv mienh gauh henv mbuo, mienh gauh wuov maaih qaqv mbuo. Mbuo zuqc zorng mbenc jienv mbuo hnyouv, mbuo gengh zuqc mbenc jienv saaix oc. Saaix taux haih duqv hingh mienh nyei. Weic zuqc mbuo saaix taux haih duqv hingh mienh se weic zuqc mbuo oix zuqc buatc mbuo ganh mau nyei dorngx, mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo ganh mau nyei dorngx daaih liuz mbuo cingx daaih linc jienv mbuo ganh, mbuo cingx daaih haih saaix duqv hingh oc. Mbuo cingx daaih haih saaix duqv hingh mbuo nyei win-wangv nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo jiu-baang maaih ziex nyungc saaix nyei gong oc, yiem mbuo nyei nza'hmien oc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo maaih saaix nyei jauv yiem mbuo nza'hmien camv nor. Saaix nyei jauv bun mbuo, yietc nyungc bun mbuo jienh daaih zoux leiz-baaix oc. Naaiv yietc nyungc bun mbuo saaix nyei jauv. Se gorngv mbuo lueic mv daaih zoux leiz-baaix nor, mbuo guangc nduotv dongh mbuo mauv. Hiuv duqv gorngv mbuo ganh mau nyei mv baac mbuo la'guangc guangc guangc nor mbuo yietc zei gauh mau oc. Mbuo zuqc saaix, haaix zanc zuqc saaix jienv yiem. Se gorngv mbuo mv saaix nor mbuo mv maaih qaqv oc. Mbuo yaac mv haih nitv Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih henv. Yiem jienv mbuo nyei jiu-baang nza'hmien maaih ziex nyungc ndau wuov mbuo zuqc saaix oc. Maaih ndau wuov nyei saaix se weic mbuo hoqc nzung, hoqc Ging-Sou, longc ziangh hoc camv nyei hoqc Ging-Sou, longc ziangh hoc camv nyei mingh daux gaux weic mienh, longc ziangh hoc camv nyei mingh daux gaux orn mienh nyei hnyouv la'haaix, tengx mienh la'haaix, fungx mbuo nyei ziangh hoc tengx mienh la'haaix, guangc zuiz la'haaix, dongh deix yietc zungv bun mbuo saaix nyei jauv weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo maaih mv deix jauv daaih dangv jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv linc, mbuo mv saaix nor, dongh mv deix jauv mbuo mv haih suei mbuo, oc, mbuo mv haih hingh, oc, mbuo mv haih borngz hingh. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh mau taux mv deix jauv mbuo zuqc saaix oc. Mbuo zuqc doix-dekc, mbuo zuqc saaix weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc gauh henv jiex mbuo yiem wuov ndaangc maengx oc. Mbuo zuqc saaix, longc qaqv nyei saaix oc. Yaac ninh gorngv naaiv deix saaix nyei jauv se Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo maaih buonc saaix oc. Naaiv gong dorh jang Ziouv Yesu nyei gong-mienh Baulo fiev daaih bun taux Baulo jiu-baang wuov, ninh gorngv heuc mbuo zuqc ndau wuov nyei saaix nyei jauv oc. Doqc Lomaa Sou wuov, se gorngv mbuo maaih Lomaa Sou nor mbuo gunv koi doqc oc. Jang yie ganh yaac doqc liuz. Yiem naaiv Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac jiu saaix nyei jauv bun taux mbuo yietc zungv Giduc nyei jiu-baang fai bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, caux dauh dauh maaih dengv Yesu nyei mbuox sienx Yesu deix mienh. Liuz bun nqoi muonc nyei daaih gorngv oc. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv mingh mbuo bun nqoi daaih aengx gauh muonc deix gorngv oc. Ndau wuov, da'nyeic nyungc ndau wuov, Hlo nyei huo-korc oc, da'nyeic nyungc hlo nyei huo-korc se haaix nyungc benx saaix nyei gorn oc, gorn-ndoqv. Mbuo oix zuqc mbuox, mbuo maaih waac oix zuqc mbuox oc. Naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo ginx dauh maaih mv joux waac naaiv mbuo oix zuqc mbuox dongh naaic jienv nyei yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo weic zuqc mbuo sienx Yesu daaih liuz nyei ziangh hoc, mbuo maaih waac mbuo oix zuqc mbuox, mbuo oix zuqc dorh mv deix waac mingh mbuox mienh. Naaiv benx nyungc saaix nyei jauv yiem mbuo maengc dongh jienv jiex nyungc oc. Mbuo maaih Ziouv Yesu nyei kuv fienx oc, oix zuqc zunh bun mienh muangx. Naaiv benx mbuo saaix nyei jauv, benx mbuo zuqc saaix nyei jauv. Mbuo mau oc, mbuo mv kangv mingh zunh kuv fienx, mbuo mv kangv mbuox mbuo nyei nziaauc doic, mbuo mv kangv bungx laangc nyei cuotv hmien gorngv mbuo Yesu mienh. Naaiv yietc nyungc benx mbuo saaix nyei jauv. Naaiv benx yietc nyungc benx mbuo mau nyei jauv. Naaiv mbuo zuqc saaix nyei jauv se yiem mbuo nyei maengc zeiv oc. Mbuo zuqc longc qaqv, mbuo zuqc linc bun mbuo maaih qangx oix zunh kuv fienx, bun mbuo maaih qangx gorngv zingh ginx, bun mbuo oix maaih qangx gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei jauv, oix bun mbuo maaih qangx cuotv hmien bun mienh buatc oc, zoux sic bun mienh buatc. Naaiv benx saaix nyei jauv. Mbuo zuqc haih duqv, gaax, mbuo zuqc, mbuo maaih naaiv haih duqv njoux nyei kuv fienx mingh mbuox mienh oc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo ginx dauh mbuo maaih mv joux waac oc. Naaiv benx mbuo nyei wuov domh congx oc, benx mbuo domh congx. Mbuo haih dorh mingh wuov buonv oc, mbuo haih dorh mingh mbuox mienh. Naaiv mbuo haih mingh mbuox mienh gorngv Yesu, mbuo sienx daaih Yesu naaiv haih bun mienh maanc mienh duqv njoux dauh Yesu. Meih mbuo sienx maah, wuov, meih mbuo sienx Yesu, sienx kaux Yesu meih mbuo ziouc haih duqv njoux oc. Naaiv mbuo nyei waac, dongh mbuo maaih mv joux waac naaiv jienv haic bun taux lungh ndiev mienh maaih ziex cin ziex waanc mienh mv duqv sienx oc. Weic zuqc ninh mbuo maiv duqv haiz sienx mv deix waac. Se gorngv meih mbuo, ninh gorngv, yiem naaiv wuov da'juov mingh lorz da'ziepc oc. Ninh gorngv se gorngv meih mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic meih sienx yaac zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv oc, meih ziouc duqv njoux aqv. Yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Naaiv dongh nyei hnoi yie gorngv mbuox joux zoih, dongh nyei hnoi ninh doqc jiex wuov, yie daaih mbenc ziangx hnyouv. Mv baac ninh yaac gorngv mi'aqv, yie yaac daaih zuqc gorngv fih hnangv. Dongh mv deix jauv naaiv, mbuo yietc liuz zunh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo dorh mv deix waac mingh mbuox mienh gorngv, se gorngv meih mbuo sienx Yesu maah, meih mbuo haih duqv njoux aqv. Naaiv maiv aqc oc, maiv aqc. Mv baac faix fim meih mbuo zuqc hnangv nor gorngv oc. Liuz mbuo haih mbuox mienh nyei, mv baac mbuo mv dungx wuov dorh waac danc zuqc mienh oc. Mbuo mv dungx, cin-maanc mv dungx gorngv meih mbuo mv sienx Yesu, meih mbuo ndortv deic nyuoqc oc. Cin-maanc mv dungx gorngv, gorngv naaiv dangh ndiangx-ndonx njiec m'nqorngv oc. Ninh gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv Yesu, Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Yiem 13 yiemc, se gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox ziouc duqv njoux. Naaiv eix leiz se bun cing gorngv mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov nyei mienh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx mbuo nyei mienh oc, dengv Ziouv Yesu mbuox zunc mienv nyei mienh, mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo hiuv duqv Yesu nyei mv baac mbuo mv sienx, mbuo mv ei jienv zoux, naaiv se maiv lamh longc oc. Yiem wuov nyei sou, yiem wuov Gaa^laa^tie Sou wuov, ninh gorngv nyei, mienv zungv daaih hiuv oc, mienv zungv hiuv Tin-Hungh, mienv zungv hiuv Yesu nyei, mv baac ninh mv sienx, maiv haih tengx ninh oc. Nyei, ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv oc, laengz bun mbuo haih duqv njoux oc. Maiv maaih haaix diuh jauv fai haaix diuh jauv bun mbuo haih wuic jienv mingh duqv taux tin-dorngh. Maiv maaih oc. Maiv maaih ganh norm mbuox, maiv maaih ganh diuh jauv. Gunv mbuo jaax teh fai, jaax haaix nyungc teh fai oc, mv haih mingh mv taux tin-dorngh wuov. Mbuo zinh ndaangc mbuo nyei Iu-Mienh mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc maaih mienh duqv, maaih mienh benx mienh ninh mbuo douc sai jaa zeiv, ninh mbuo heuc ziex dauh zoux sai mienh daaih tengx ninh mbuo zoux, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx, ninh mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc orqc, ninh mbuo cingx daaih zoux mv deix. Ninh mbuo oix douc sai jaa zeiv, bun ninh mbuo haih duqv taux tin-dorngh. Naaiv benx huingx jauv nyei sic orqc, mv haih, ninh mbuo maiv lorz buatc Yesu, ninh mbuo maiv dengv Yesu nyei mbuox orqc, benx huingx jauv nyei mbuox orqc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo maiv dorngx, mbuo maiv dorngx huingx jauv. Cuotv liuz kaux Ziouv Yesu norm mbuox, mbuo maiv dorngx huingx jauv. Mbuo maiv maaih ganh diuh jauv, mbuo yaac maiv dorngx huingx jauv. Yiem da'nyeic nyungc wuov, mienh maanh buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv mienh maanh buangv nzengc lungh ndiev, ih zanc maaih ziex mienh, mienh maanh mbuo hiuv duqv nyei fai orqc? Haaix dauh duqv njoux nyei mienh zungv maiv maaih buonc, maiv maaih wuov bouc soux fai soux mouc orqc. Yiem naaiv lungh ndiev mienh maaih, ih zanc maaih 7 billion nyei mienh. Oix duqv njoux nyei mienh, oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh, Tin-Hungh mv bun limit orqc, mv maaih bouc soux, mv maaih soux mouc gorngv, o, yie nyei, Tin-Hungh gorngv nyei tin-dorngh guoqv bieqc duqv 1000 fai 2000 dauh mienh gaux yie guon gaengh aqv. Tin-Hungh maiv nangc, maiv zeiz hnangv naaic gorngv orqc. Se gorngv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox heuc yaac sienx Yesu wuov dauh duqv Tin-Hungh a'hneiv, yaac duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, yaac duqv bieqc, duqv njoux, yaac duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh nyei guoqv maiv maaih limit, maiv maaih bouc soux, maiv maaih soux mouc. Haaix dauh sienx ziouc duqv bieqc Tin-Hungh, benx Tin-Hungh naamh nyouz orqc. Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox orqc, yiem 13 yiemc, yiem 13 yiemc, se gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox ziouc duqv njoux. Giduc Yesu zoux dauh dauh mienh nyei njoux en, dauh dauh, haaix dauh lorz ninh ziouc duqv njoux. Tin-Hungh nyei en jangv haic bun mbuo mouz dauh mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh dauh, ziepc zuoqv dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox tov dauh, Tin-Hungh zungv oix zipv wuov dauh. Gorngv haaix dauh duqv njoux nyei, haih duqv njoux nyei jauv maiv maaih deix jaaix oc. Bun haaix fingx mienh, bun haaix nzangc mienh oc. Tin-Hungh nyei duqv njoux nyei jauv naaic, ninh mv zeiz gorngv, o, meih mbuo gauh nzueic deix, yie mbuo, Tin-Hungh laengz dorh bieqc tin-dorngh hnangv. O, meih gauh benx deix, yie dorh bieqc tin-dorngh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zei jomc, yietc zei oix zuqc lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo norm baamh gen naaiv mbuo jomc kouv ga'naanh mi'aqv, mbuo yietc liuz diev kouv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo kouv seix hnangv, mbuo da'nyeic seix mbuo mauv jienv ging-youh oc. Hnangv se gorngv mbuo mienh benx mienh ni, o, yie naaiv baamh gen yie benx nyei oc, yie kuh yiem kuh nyanc nyei, fangx mbienc nyei, dih seix meih oix siouc kouv nyei fai? Mbuo yaac mv oix siouc kouv. Mangc jienv Tin-Hungh lorz mienh benx mienh fai, mienh jomc mienh fai, mienh mangc mienh fai, mienh nzueic mienh fai, yietc zungv qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Mienh benx mienh mbuo yaac mv oix ndortv deic nyuoqc. Mienh benx, mienh jomc mienh mbuo yaac mv oix aengx jaa kouv miuc ndaangc oc. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh horpc zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, lorz Ziouv Yesu oc. Ih jaax hnoi naaiv baamh gen nyei mienh maaih, yietc zungv maaih 7 million lengh nyei mienh. Mbuo hnamv daaih maaih ziex dauh sienx Yesu oc. Lengh mv go nziex under billion nyei mienh sienx Yesu oc. Wuov deix 6 billion lengh nyei mienh aah, maiv sienx Yesu. Mbuo hnamv daaih wuov dauh dauh hnyouv ngaengc fai oc? Mbuo hnamv daaih dauh dauh hnyouv ngaengc, mbuo mingh gorngv ninh mbuo mv sienx fai oc? Mbuo paaiv mienh mingh zunh ninh mbuo mv sienx fai oc? Maiv zeiz dauh dauh hnyouv ngaengc. Maaih deix ninh mbuo ziepc zuoqv nyei oix lorz Tin-Hungh nyei guoqv, maaih deix ziepc zuoqv nyei oix hiuv duqv gorngv duqv njoux nyei jauv hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo lorz mv buatc. Hnangv naaic, kuv fienx nyei jauv mbuo mouz dauh mienh maaih yiem jienv mbuo m'nqorngv-famv, dongh mv deix waac yiem jienv mbuo maengc zeiv. mbuo haih dorh mingh taan oc. Maaih juv billion nzengc nyei mienh qiemx zuqc njoux en nyei kuv fienx, qiemx zuqc Yesu nyei kuv fienx, qiemx zuqc duqv njoux mv joux waac nyei kuv fienx bun taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih goiv hnyouv, ninh mbuo haih maaih qangx tiuv daaih benx Yesu mienh, maiv zeiz hnoi-hnoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev oc. Yiem zingh korqc, mbuo maaih kuv fienx nyei mienh oc. Mbuo maaih kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh oc. Mbuo mouz dauh mbuo maaih kuv fienx mv camv. Mbuo nyei kuv fienx mv camv. Dongh jang mbuo doqc jiex daaih mv joux waac naaiv, dongh mv deix jauv naaiv, kuv fienx nyei jauv mv camv. Yunh Ciang gorngv nzunc, Cengx Zoih gorngv nzunc, Youz gorngv nzunc, dauh dauh gorngv daaih dongh wuov deix kuv fienx, mv camv, mv camv. Ndau wuov weic zuqc naaiv benx jienv nyei dorngx, bun mbuo zuqc hiuv taux ndau wuov jienv nyei dorngx hnangv nor oc. Ndau wuov mbuo dauh dauh ndau wuov oix zuqc dorh mv deix waac mengh mbuox ninh mbuo lungh ndiev mienh oc. Mbuo maaih yietc nyungc kuv fienx mbuox mienh oix zuqc caux Ziouv maaih cien. Mbuo oix zuqc mbuox mienh naaiv joux waac naaiv, mbuo oix zuqc mbuox mienh caux Ziouv maaih cien. Mbuo se oix zuqc mbuox mienh sienx Yesu, mbuo se oix zuqc mbuox mienh lorz Yesu, caux Ziouv Yesu maaih cien, caux Tin-Hungh maaih cien oc. Naaiv mbuo nyei kuv fienx oc. Mbuo longc jienv haic nyei kuv fienx mbuox mienh. Mienh mangc buatc maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv baac naaiv longx haic bun taux mbuo Yesu mienh oix zoux nyei gong oc. Dongh mbuo Yesu mienh oix zoux Ziouv Yesu nyei bou wuov deix, mv dongh wuov deix waac, mbuo zuqc mbuox mienh muoz-doic gorngv, mbuo oix zuqc benx caux Ziouv Yesu maaih cien oc. Mouz laanh mienh maaih maengc nyei ziangh hoc oc, gaanv jienv nyiemc Yesu zoux Ziouv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc mbuox taux dongh ninh mbuo zuqc se maaih maengc ziangh jienv wuov deix, meih mbuo zuqc gaanv nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv mbuo ih zanc maaih jienv maengc nyei ziangh hoc mbuo mv nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo za'yangx topv jienv mbuo za'baengx, topv jienv mbuo zorng, nzunc hnoi mbuo mv haih nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv aqv. Taux norm hnoi nziex mbuo zaih oc. Ninh gorngv baamh mienh oix duqv njoux se hec nyei oc. Kungx hec nyei. Baamh mienh haih duqv njoux se hec nyei. Nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv, benx Ziouv Yesu nyei bou oc, benx Ziouv Yesu nyei bou, aengx borqv jienv, aengx duqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih liuz, ninh mbuo aengx borqv jienv mingh nyei zunh bun mienh diqc dauh muangx oc. Ninh gorngv yiem da'faam korqv nyei, domh korqv wuov, da'faam korqv oc. Nyei mingh ga'naaiv torngx ba'laqc. Mingh ga'naaiv torngx. Ninh gorngv mbuo oix zuqc saaix nyei jauv se dongh naaiv nyungc fienx oc. Mingh zunh mbuox lungh ndiev mienh, zunh lungh ndiev, mbuox lungh ndiev nyei maanc mienh oc. Mbuo buatc Lomaa fienx ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo naaic nyei waac bun mbuo ih jaax hnoi nyei Yesu mienh. Baulo wuov zanc naaic taux Lomaa jiu-baang nyei mienh nyei waac, ih zanc bun taux mbuo ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei oc. Baulo gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nyei mienh oix zuqc zunh nyei kuv fienx weic bun ninh mbuo ganh nyei Yiutai Mienh haih hiuv duqv Giduc oc, Yesu. Weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv Yesu Giduc oc. Mv baac ninh mbuo, Baulo mbuox taux ninh mbuo ganh nyei jiu-baang oc, mbuox taux ninh mbuo ganh Yiutai Mienh, mbuox taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh maiv hiuv duqv Yesu. Wuov zanc Baulo yiem nyei, ninh mbuo fiev fienx nyei ziangh hoc, leih mv go nziex ninh yiem ndau Ko^lin^to nyei dorngx fai E^fe^so fai, ninh zungv gaengh duqv taux jiex Lomaa Zingh. Mv baac ninh fiev fienx mingh bun Lomaa Zingh nyei jiu-baang, jiu-baang maaih deix sienx Yesu mi'aqv. Mv baac maaih deix maiv hiuv duqv sienx Yesu. Ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo loz-leiz leiz-latc nyei jauv. Hnangv naaic, Baulo lengc jeiv nyei mbuox taux ninh mbuo jiu-baang, mv zeiz fienx ninh oix fiev bun taux jiu-baang, mv zeiz fiev taux bun taux ga'nyiec dongh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh, maiv hiuv Tin-Hungh deix, ninh se mv zeiz fiev bun naaic. Ninh fiev laengc jeiv nyei bun taux jiu-baang. Oix ninh mbuo jiu-baang dorh mv deix kuv fienx mbuox taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oix zuqc hiuv taux Ziouv Yesu oc. Ninh gorngv wuov deix naaic nyei waac, wuov deix naaic nyei waac taux ih jaax hnoi fih hnangv nyei bun taux mbuo oc. Dongh Ging-Sou nyei waac, wuov zanc fiev nyei Ging-Sou fiev daaih bun Lomaa nyei jiu-baang mbuo ih hnoi daaih nanv jienv naaiv doqc, daaih tengx mbuo, weic tengx mbuo, weic bun mbuo haih dorh mv deix kuv fienx mingh taan bun diuh dauh muangx oc. Ninh gorngv, eix leiz se wuov norm dorngx, wuov deix mienh oix zuqc haiz naaiv nyungc guangc zuiz caux yietc liuz nyei kuv fienx. Oix zuqc mbuox mienh mingh taux mouz norm dorngx, wuov norm dorngx, wuov norm dorngx, mingh taux ziex norm dorngx. Mbuox mienh oix zuqc hiuv taux guangc zuiz nyei jauv, oix zuqc hiuv taux Yesu nyei kuv fienx oc. Se gorngv mbuo mv jiez gorn, mienh mv haih hiuv oc. Naaiv deix waac se dongh mbuo naaiv, dongh mbuo saaix nyei jauv bun mbuo, bun mbuo nyei jiu-baang mienh, bun taux mbuo mouz dauh Yesu mienh, bun taux mbuo maiv guanh mienh, bun taux mbuo yietc dauh yietc dauh individual nyei nza'hmien buonc oc. Mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor haih zunh naaiv nyungc njoux en nyei, njoux en nyei mbuox bun lungh ndiev mienh oc, bun lungh ndiev mienh hiuv. Mbuo hnangv haaix nor haih zunh oc? Weic zuqc mbuo lungh ndorm jiez sin daaih hnengx jienv korv mingh zoux gong mingh, aav dangh nzuonx daaih m'zing nyueiz mbuo faaux sofa bueix jienv, bueix dangh liuz, dangh mbuo jiez sin daaih lorz nyanc liuz, aav dangh aengx faaux sofa bueix jienv. Mbuo nyei cycle daaih hnangv nor, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Mbuo hnangv nor haih mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx? Maaih qangx nyei. Mbuo maaih qangx break mbuo nyei cycle nyei, maaih qangx nduov wuov dorh mbuo nyei ziangh hoc weic zunh kuv fienx nyei jauv, weic douc Tin-Hungh nyei waac nyei oc. Mienh hnangv haaix nor, mienh hnangv haaix nor heuc dongh ninh mbuo zungv maiv sienx wuov dauh? Mienh hnangv haaix nor haih heuc Yesu, dongh ninh mbuo maiv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc Yesu tengx ninh mbuo oc? Weic zuqc ninh mbuo maiv haiz jiex. Ninh gorngv maaih nduqc diuh jauv bun mienh duqv njoux se Yesu Giduc hnangv oc. Nduqc diuh jauv maiv dorngx wingc. Mbuo ganh jaax nyei jouh mv taux. Ninh gorngv se gorngv haaix dauh oix duqv njoux se oix zuqc sienx Yesu Giduc hnangv. Se gorngv mbuo duqv njoux, mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem ziex norm deic-bung oc, mbuo hiuv duqv yiem Africa deic-bung, Congo, yiem wuov gemh maeng ndiev yaac haih duqv njoux weic ninh mbuo sienx Yesu oc. Mbuo hiuv duqv yiem Europe deic-bung, wuov Romania, mbuo laaic duqv ninh mbuo dauh dauh duqv yiem mungv maiv zeiz, maaih deix naaic yiem mbong hlang haic Romania. Ninh mbuo haih duqv njoux yaac weic ninh mbuo sienx Yesu. Mbuo hiuv duqv yiem ndiev South America, yiem ndiev naaic South America, Honduras, Honduras, ninh mbuo yaac haih duqv njoux weic zuqc ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox, sienx Yesu, lorz Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo ziouc haih duqv njoux oc. Maaih mienh yiem wuov domh mungv camv gorx daic. Maaih deix mingh lorz zuiz zoux, maaih deix mingh lorz kuv fienx nyei jauv. Yaac maaih mienh haih duqv njoux, se yiem wuov domh mungv gu'nyuoz yaac maaih. Weic zuqc yiem wuov domh mungv nyei jauv maaih wuov jaa njang-laangc fai baamh gen nyei njang-laangc baeng jienv ninh mbuo, mv baac maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei guoqv wuov deix za'gengh haih duqv njoux. Weic zuqc da'hnangv ih zanc mbuo nor, mbuo yiem jienv naaiv Meiv Guoqv naaiv, mbuo yiem naaiv benx hlo nyei deic-bung oc. Se gorngv mbuo gu'nyuoz hnoi bun njang-laangc dorh, baamh gen njang-laangc dorh mbuo nor, mbuo mv haih daaih zueiz jienv naaiv, mbuo yaac mv haih wuov muangx Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo yaac mv haih wuov dorh deix ziangh hoc daaih naaiv weic fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei laangz zaangc fai oc, mbuo nyei laangz zaangc maaih deix dorh gaengh mbaeqv, dorh gaengh mbaeqv, mbuo laaic duqv ninh mbuo mv sienx Yesu fai? Ninh mbuo yaac sienx. Maaih deix mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx Yesu longx fai? Ninh Mbuo mv sienx yaac maaih. Sienx Yesu naaiv yiem gorqv-mienh nyei hnyouv, mouz laanh mienh nyei hnyouv, ninh mbuo duqv haiz Yesu nyei kuv fienx haih njoux ninh mbuo daaih. Naaiv hnangv Janx nyei waac gorngv yiem inner belief, yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh mbuo ganh ziouc zuoqv hnyouv sienx nyungc. Mv gunv mbuo nyei i hmuangv mv baac maaih dauh sienx gauh longx, maaih dauh mv sienx benx. Juangc jienv daaih zueiz jienv wuov don nyei mv baac maaih dauh sienx gauh ziepc zuoqv hnyouv, maaih dauh gauh mv ziepc zuoqv hnyouv. Hnangv naaic se daaih Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, bueix jienv coux nyei mienh i hmuangv dorh dauh mingh guangc dauh yiem wuov. Nanv jienv buoz morc maeqc dorh dauh mingh guangc dauh yiem wuov. Yiem wuov liangx-ndeic Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, oix dorh dauh mingh guangc dauh wuov. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv mv fih hnangv, sienx nyei jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz Tin-Hungh kuv fienx oc. Ninh gorngv lungh ndiev mienh, lungh ndiev maiv maaih ganh diuh jauv, yaac maiv maaih dorngx wingc jauv oc. Maiv maaih haaix dauh laengz bun yietc liuz nyei maengc oc. Yiem naaiv lungh ndiev yaac maiv maaih ganh norm mbuox haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou 12 zaang oc, yiem naaiv Gong-Zoh sou 4 zaang 12 yiemc. Tov doqc dien bun mbuo muangx. Yiem 12 yiemc ninh gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh nyei mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Nduqc norm mbuox se Ziouv Yesu nyei mbuox, bun mbuo kaux Ziouv Yesu mbuox, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, tov Tin-Hungh naaiv bun mbuo lamh hnamv cingx daaih haih bun mbuo duqv njoux. Jangx jienv Ging-Sou nyei waac jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv maiv maaih, maiv haiz jiex nyei mbuox mienh hnangv haaix nor nduov haih sienx oc. Se gorngv mbuo maiv haiz jiex nyei mbuox naaic, mienh hnangv nor haih sienx oc. Baamh mienh zuqc, baamh mienh oix zuqc sienx Yesu cingx haih duqv njoux oc. Se gorngv baamh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh oix zuqc sienx Yesu cingx haih duqv njoux nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu nor, mienh hnangv nor haih sienx oc. Ninh gorngv mv baac maaih siec billion nyei mienh yiem naaiv baamh gen, maiv zeiz dauh dauh hnyouv ngaengc. Sienx wuov deix sienx mi'aqv, mv sienx wuov deix maiv zeiz dauh dauh hnyouv ngaengc. Mbuo maaih buonc zoux mbuo nyei gong oc. Maaih ziex nyungc buoqc zaangc fai oc, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc buoqc zaangc, maaih ziex nyungc mienh oc, faanv lunc oc, maiv hiuv Tin-Hungh, yaac maiv hiuv hnangv haaix nor haih duqv njoux. Buoqc zaangc nyei jauv nor maaih camv haic oc, yiem naaiv lungh ndiev. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih duqv njoux. Maiv maaih haaix dauh laengz bun ninh mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh laengz bun ninh mbuo duqv njoux. Ninh gorngv maaih nduqc nyungc bun ninh mbuo haih duqv njoux se kuv fienx hnangv. Se gorngv ninh mbuo maiv haiz jiex kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx oc? Se gorngv zuangx mienh oix zuqc kaux Yesu duqv njoux hnangv nor, ninh mbuo oix zuqc hiuv dingc Yesu Giduc haih bun ninh mbuo duqv njoux hnangv oc. Ninh mbuo zuqc hiuv dingc oc, weic zuqc ninh mbuo haiz nyei, bangc nyei, buoqc zaangc nyei jauv maiv haih dorh ninh mbuo duqv njoux oc. Yiem Lomaa Sou 10 zaang 7 yiemc gorngv, weic zuqc sienx fim se haiz Yesu nyei kuv fienx. Mbuo nyei sienx fim naaic mbuo zuqc haiz Yesu nyei kuv fienx oc. Se gorngv maiv haiz mienh zunh, mienh hnangv nor haiz. Mbuo hiuv dingc mienh haih duqv njoux se weic sienx Yesu. Mbuo yaac hiuv dingc mienh haih sienx Yesu se oix zuqc maaih mienh mbuox. Mbuo yaac hiuv dingc sienx fim se yiem Tin-Hungh daaih oc, yiem haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx mienh cingx daaih haiz liuz mienh cingx daaih sienx oc. Baulo aengx fih hnangv nyei naaic, maaih naaic nyei waac oc. Ninh gorngv se gorngv maiv maaih mienh mbuox, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz oc. Naaiv benx mbuo jienv haic nyei limh borqv oc, limh borqv limh huatv fai oc, tengx mbuo haih mingh borqv bun deic-bung mienh. Eix leiz se gorngv taux mv deix waac naaiv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux limh huatv, yietc kang kuangx jiex yietc kang, kang kuangx jiex yietc kang, mingh borqv jienv cingx daaih bun mienh haih sienx Yesu, borqv jienv mienh cingx daaih haih lorz duqv buatc Ziouv Yesu oc. Se gorngv mbuo nyei limh borqv mbuo mv mingh borqv, mienh mv haih duqv haiz kuv fienx, mienh yaac mv haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac, mienh mv haih duqv njoux. Liuz mbuo yaac hiuv dingc gorngv, mbuo yaac hiuv dingc sienx fim se weic haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih juqv billion lengh nyei mienh mv gaengh duqv haiz Ziouv Yesu kuv fienx. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih buonc zoux mv deix gong. Ninh gorngv naaiv deix mienh oix zuqc duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx cingx haih maaih sienx fim oc. Sienx fim cingx daaih haih tengx ninh mbuo duqv njoux oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac sienx ninh nyei waac. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih naaiv kuv fienx oc. Dongh mv deix waac heuc mienh oix zuqc sienx Yesu. Yesu haih bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Laaix mbuo ganh nyei hnyouv gunv jienv mbuo ganh, mv baac maaih gengh qiemx zuqc haic nyei kuv fienx oc. Mbuo maaih mbuo ganh nyei hnyouv gunv jienv mbuo ganh, yietc hnoi mbuo jiex naaiv, yietc hnoi mbuo jiex wuov, mv baac mbuo yietc nyungc mbuo se jangx jienv Ziouv Yesu kuv fienx jienv haic, bun mbuo zuqc zoux. Liuz, aengx njiec taux F. Se gorngv maiv maaih mienh fungx mienh mingh, haaix dauh haih gorngv mbuox oix muangx nyei mienh oc? Se gorngv mbuo naaiv jiu-baang nor, mbuo mv maaih mienh fungx mienh mingh nor, dongh wuov ninh mbuo muangx nyei mienh hnangv nor haih duqv haiz kuv fienx nyei waac oc. Hnangv nor haih duqv haiz duqv njoux nyei fienx oc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor saaix oc? Mbuo zuqc hnangv nor saaix. Mbuo saaix nyei jauv se mbuo dauh dauh weic maiv hiuv Yesu nyei wuov deix mienh nyei fai oc? Mbuo weic dongh ninh mbuo mv sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Mbuo laanh laanh mienh mbuo hnamv taux deix jauv nyei fai? Mbuo weic taux ninh mbuo nyei fai oc? Ging-Sou gorngv, kungx maaih Yesu haih bun mienh duqv njoux hnangv oc. Ging-Sou gorngv, maiv maaih Yesu wuov deix yietc liuz zuqc dingc zuiz oc. Naaiv deix mienh yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz oc. Maaih mienh camv nyei yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz, hiuv duqv ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv mingh mbuox ninh mbuo mv haih duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yiem naaiv da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 19 yiemc ninh gorngv, yie mv an oc, mv maaih Ging-Sou. Ziouv maiv ngaih hnangv maaih deix mienh laaic Ziouv Tin-Hungh ngaih nor. Tin-Hungh ninh maiv zeiz ngaih, mv baac ninh oix bun qangx dauh dauh mienh maaih qangx goiv hnyouv, maaih qangx kuv fienx haih taux ninh mbuo, ninh mbuo zipv Yesu nyei kuv fienx daaih liuz, dongh deix mienh cingx daaih haih duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, ninh mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mv baac maaih mienh camv gorngv, Aav, lungh ndiev naaic waaic haic mbuo, Tin-Hungh daaih daaih siepv deix bun norm lungh ndiev baamh gen mietc. Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaic hnamv, ninh oix bun mbuo dauh dauh dongh maiv haiz jiex Tin-Hungh kuv fienx deix duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Mbuo oix zuqc fungx mienh mingh mbuox ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaih oix zuqc fungx mienh mbuox ninh mbuo. Se gorngv sienx fim haih, gorngv, se gorngv sienx fim se haiz daaih nor, mbuo oix zuqc fungx mienh mingh mbuox ninh mbuo haih duqv haiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo nyei sienx fim naaic weic zuqc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz mienh zunh bun mbuo muangx, mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim. Hnangv naaic nyungc ninh mbuo ni, ninh mbuo yaac oix maaih sienx fim naaic, mbuo zuqc maaih mienh mingh mbuox ninh mbuo, zuqc maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo cingx daaih duqv haiz oc. Se gorngv ninh mbuo duqv haiz daaih liuz, ninh mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo cingx daaih zuqc zuov hnyouv maaih duqv doqc Ging-Sou, ninh mbuo cingx daaih duqv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv oc. Se gorngv mbuo maiv fungx mienh mingh oc, mienh hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv mbuo mv fungx mienh mingh, mienh haih hiuv duqv, mienh haih sienx? Mbuo dauh dauh, mbuo dauh dauh jiu-baang nyei mienh oix zuqc zipv naaiv nyungc saaix nyei gong oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc zipv naaiv nyungc saaix nyei gong. Naaiv nyungc saaix nyei gong bun taux mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih naaiv saaix nyei jauv oc, saaix henv nyei jauv, saaix tiux nyei jauv. Mbuo zuqc mouz laanh mienh mbuo zuqc maaih deix gong. Meih mbuo laanh duqv zipv nyungc haengh douh nyei gong. Mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv zipv nyungc haengh douh nyei gong. Yiem 18 yiemc oc, Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yesu daaih fatv deix oc. Mbuo mingh doqc taux 22 yiemc. Yesu daaih fatv deix ninh gorngv, yiem lungh yiem ndau Tin-Hungh jiu nyei hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo dongh yiem oc, caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex. Yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Ziouv Yesu bun ziangx norm wuov commission. Ziouv Yesu bun ziangx norm commission bun taux mbuo mouz dauh sienx Yesu mienh mbuo duqv mv deix commission daaih, mbuo duqv mv deix waac, mbuo duqv mv deix paaiv nyei waac yiem jienv mbuo nyei maengc zeiv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zoux nyei oc. Se gorngv meih gengh benx Yesu nyei mienh, naaiv deix waac se gorngv daaih bun meih, bun meih, bun meih, bun meih, bun taux mouz dauh mienh, bun taux yie. Se gorngv mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, Ziouv Yesu gorngv deix waac bun taux mbuo, bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh nor, naaiv deix waac se Ziouv Yesu Giduc paaiv daaih bun meih nyei gong oc. Naaiv baamh gen gengh hlo haic oc, yaac jangv haic. Meih haih mingh mbuox haaix dauh fai oc? Oix zuqc gaanv jienv, gaanv jienv zoux oc, dongh Ziouv Yesu paaiv daaih bun mbuo nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei laangz zaangc gorx-youz mbuo maaih deix haaix dauh horpc zuqc sienx Yesu, mbuo mingh mbuox ninh mbuo. Naaiv norm baamh gen jangv haic oc. Maaih ziex norm deic-bung dongh mbuo liemh mv haih pronounce, dongh mbuo liemh mv haih gorngv nyei mbuox. Maaih ziex norm deic-bung nyei mbuox naaic mbuo liemh mv haih gorngv oc, gorngv zuqc gorngv cuotv. Maaih mienh qiemx zuqc haic. Mbuo mv zeiz norm-norm deic-bung mingh duqv taux oc. Mbuo mv zeiz, mbuo mingh nyei, mingh duqv taux dorngx baav. Liuz maaih camv haic mbuo zuqc paaiv mienh mingh oc. Gauh maaih ziex norm deic-bung oc, maaih kuv fienx nyei wuov doz naaic ninh mbuo qiemx zuqc haic oc. Hnangv naaic mbuo mouz dauh sienx Yesu mienh maaih buonc oc. Meih caux yie duqv zipv jienv naaiv deix paaiv nyei waac nyei gong oc, oix zuqc cuotv mingh buangh haaix dauh oc, oix zuqc gaanv gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo duqv zipv deix waac paaiv nyei waac yiem jienv mbuo mouz laanh mienh nyei maengc zeiv oc. Jiex daaih deix joux nduqc norm waac gorngv, meih muangx haiz Ziouv Yesu paaiv meih mbuo nyei waac nyei fai oc? Mbuo haiz deix waac naaiv zuqc mbuo nyei fai oc? Mbuo haiz deix waac naaiv tengx taux mbuo nyei fai? Zuqc mbuo nyei fai? Dongh deix gong naaiv paaiv daaih bun mbuo nyei fai oc? Meih muangx jienv naaiv deix paaiv saaix nyei gong zoux nyei fai oc? Mbuo muangx jienv naaiv deix saaix nyei gong zoux nyei fai? Meih tengx qiemx Yesu wuov deix mienh daux gaux nyei fai oc? Meih ganh laengz mingh nyei fai zoux Tin-Hungh gong? Mv fai mbuo laengz fungx mienh mingh zoux Tin-Hungh gong fai oc? Mv deix Ging-Sou naaiv benx Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei waac, Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei waac. Haaix dauh mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc dorh mv deix waac zanc-zanc yiem jienv mbuo maengc zeiv, zanc jienv mbuo maengc zeiv, bun mbuo haaix zanc jangx taux mienh nyei qiemx zuqc nyei jauv, tengx mbuo, tengx ninh mbuo daux gaux ni, zunh kuv fienx bun ninh muangx ni, mbuo zuqc paaiv mienh mingh ni, mv deix yietc zungv mbuo jiu-baang nyei buonc. Yie gorngv norm dorngx mengh baeqc bun mbuo muangx. Mbuo norm jiu-baang naaiv, mbuo mv maaih wuov convention, mbuo mv siou nyaanh daaih bun mbuo dongh hnyouv gorn oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih mienh qiemx zuqc ndau wuov tengx mienh nyei jauv yiem meih caux yie mbuo yiem naaiv baeng zaangc fungx mingh. Mbuo mv gapv nyaanh fungx mingh dongh hnyouv gorn. Se gorngv mbuo maaih dongh hnyouv gorn wuov deix, ninh mbuo yiem dongh hnyouv gorn zoux hnangv. Jiu-baang wuov deix ninh mbuo siou nyaanh fungx bun jienv wuov, ninh mbuo mv muangx, mv nangc muangx nyungc fienx camv jiex. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux. Se gorngv mienh naaic mbuo zuqc mbuox taux mienh, mbuo zoux zoux maaih lengc jeiv nyei jauv naaic, mbuo hnyangx dongh mbuo mv duqv ndau wuov budget nyei jauv, zoux zoux mbuo longc lengc jeiv gapv nyaanh fongc horc daaih bun mienh naaiv weic zuqc mbuo mv maaih, mbuo mv zeiz dongh hnyouv gorn, mbuo mv maaih dongh hnyouv gorn. Se gorngv tengx mbuo ganh tengx hnangv. Liuz naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux norm dorngx. Liuz nor mbuo mv zuqc zuov haaix dauh tengx oc. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo jiu-baang nyei jauv caux dingh nyungc jiu-baang nyei jauv mbuo mv haih, yaac mv haih daaih beiv. Liuz mbuo mouz laanh mienh mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih buonc mbuo zoux Tin-Hungh gong. Liuz se gorngv mbuo horpc zuqc paaiv mienh mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx, m'daaih yiem mbuo ganh naaiv gu'nyuoz dengv bieiv nyei mienh caangh laangh daaih, horpc zuqc hnangv nor zoux ganh zoux. Laengz zingh nduov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem dinh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex.